Horasma dihita saluhutna. Adorang somarsaur hita dohot hatani tuhatta. Jumulu mahita martangiang. Dame ni debata na sumurung sian saluhutna roha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus tuhattai. Amin. Uriana hinaholongan ni Tuhatta Yesus Kristus hata ni debatan naga betul jamita di tikion ima di parningotan di ari hana naik ni Tuhatta Yesus tersurat do di Lukas 24 ayat 44 sahatu 50 ujaha majo isi ni turpuki tutonga-tongata laos tepeti hukma di bagasar rohat tabi songonom ma didok. Jadi ninna ibana ma madok nasida. Oma akahataku nahu hatahot tuhamu ujurap do peau do hotamu. Iko jupang dosa luhu na tersurat taringot tuau dipatik ni si Musa. Diakka panurirangi nang di buku pesalmen. Jadi dibukai marohana sida asa diatusi na tersurati. Dungi ninna mamadok nasida. Songonido tarsuratian manaon na porsuk Kristusi jala hehe sian namate di ari patuluhon. Jala barita honotom ma marhite-hite guarna hamu baun ni roha mangalap hasesan ni dosa tusude akabangso mamuka sian huta Jerusalem. Hamudo maka tidak kosa. Jala suruhku masongkot tuhamu na pinarbaga-baga ni damang. Alai miem mahamu di hutaon. Paima diselukuk kamu hagugun nasian gijang. Jadi ditugihon ibana manasida ruar tukan Betania. Dungi dipaherbang matanganna mamasu-masu nasida. Jadi dina mamasu-masu nasida ibana sirang maibana sian nasida. Jala terhidat tu gijang. Dungi disobba nasida maibana jala mulak tuhuta Jerusalem marlas nyeroha situtu. Jadi totong manasida dijoroi memuji-muji debata. Ima sahakna. Donga saha porsiaon di bagasan Tuhatta Yesus ganup taud do tapatupa parningotan di hana naik ni Tuhatta Yesus. Mulo taparrohaho sebulus kemeriahan ni parminggota di parningotan hana naiki hirasopola adong do na berbeda taida sian parminggota na somal. Manang danga pala adong rupaning kesan na adul berbeda taida di parningotan hana naiki. Daksongon di parningotan Paskah manang Natal rupaning. Mulu di Paskah saya juk do pe adong di patupa aka kegiatan laho memeriahkan Paskai. Di sarana mulu di sekolah minggu, ulu do di patupa mencari telur Paskah. Duk sidung buha-buha ijuk. Adong napawai ubur. Yesui patupa parheheon ni kaum parupuan manang akaina. Dohot akka kegiatan na asing. Songot tadalas nyeroha marningot haheheon ni Tuhattai. Songonido nang ditiki Natal. Gudang do akka kegiatan-kegiatan Natal nabui taida patuduhon las nyeroha marningot hatutubu ni Yesus ipaluai. Jaladak kola di gereja be di patupa. Alai ngadohot tong akka pungua-pungua marga mamestahon Natali. Laos ditiki akka perayaan Natalima na gudang korban akka pahap-pahanan. Apalagi dihita halak Batak. Korban ma akka pahap-pahanan mulai sin na martuduk songom maruk rupaning. Korban ma kana marmiak-miak sahat tu si gagak duhut. Gudang ma na korban. Adong na marbida, adong na manuhor jagal rabbingan. Hidup ban na sidung Natal, gudang ma tabigi akka na naik manang nanakok. Naik matensi, naik asam urat,
Yesui adong naik gula na. Adong na manobo tukul do aka sahit na asing. Tong may alani jagal do aka kacak tujeni. Tarsingok na majui. Lapatan na adok taida jala tahirala na berbeda di kemeriahan Natali sian Arina Somal. HP yang go di parningotan di ari hana naik ni Tuhatta Yesus biasa-biasa do taida. Tak pola dong bidana siam miguna Somal. Dang adok kiata bege di si telor hana naik, kue hana naik, songon na Somal di tiki Paskah manang Natal. Alai atik pe biasa-biasa pamestahonon di hana naiki yang go makna ni parningotan hana naiki tung macai uli situ tudui di hita akkana porsea di Tuhani. Ai merhite hana naiki ma di paingot tita babua naso portibion tujuan ningolutta alai surguido. Donga saha porseaon parningotan di hana naik ni Tuhatta Yesus laos disungguli do tuhita babua imatikina Yesus mulak tu harorona hian sia surgu hian do harorona jala mulak tu surgu do muse Tuhattai nunga sikok bediula Yesus saluhut natar surat taringot tu ibana di patik di si Musa diaka nubuatan ni panorirang nang natarsurat di buku pesalme ni. Upamana rupaning didok Jehovah do jala bahenokku ma perbadamu do buru-burui rodi pinoparmu tu pinoparna ibana mangalisaton ulum gawe pargutommu tabiulna. Sada Musa tulu ayat 15. Marhite silangi nunga dilisaton Yesus be hagugun sibolis nama marguti. Dungi dina asing dihataho Jehovah do tu si Abraham. Jala mertua sugut saluhuk bangso ni tanoon merhite-hite pinoparmu ala ditangyohoko suaraku. Sada Musa 22 ayat 11. Padohan pinoparmu mertudu-tudu doi tu Yesus. Ai Yesus do sibuan hatuaon tu sadok portibion. Jala ganup na porsia di ibana gabiaka nomor 2. Nang dibuku niaka panurirak pe nunga takas dibaga-bagahon taringot tu Yesus. Isarana taringot tu hatu tubuna budi teida di mikalimet sada Jesaya 7:14. Dungi taringot tu sitaononna budi teida songo di Jesaya 53 ayat 7. Songoni nang di buku pesalme pe jupang do akka nomor tudu-tudu tu Yesus. Sarana pesalme 2 pitu pesalme 110 sada. Jala duk sikop saluhut ulam ne di patupa mulak mamuse tu hatai tu harorona hian ima tu surgo. Donga saha porsiaon alai adorak somanaik tu hatai jolo dibukai do rohaniaka sisiani. Dibukai lapatanna dipaingot. Diingatkan kembali tentang Yesus yang telah dinubuatkan sebelumnya, baik mengenai Kristus yang menderita dan bangkit dari antara orang mati pada hari ketiga. Hal itu bertujuan agar murid-murid mengerti akan apa yang telah dituliskan pada kitab suci tentang Mesias. Dung dibukai rohaniak kasisiani dipasahak mamuse tanggung jawab lahu makatidakon taringot tu Kristusi. Tu sisiani maparjulu sahali dipasahat tu hatta Yesus tanggung jawabi dohok mamaritahon hamu baun ni roha mangalap hasesan ni dosa tu sude akka bangso merhite-hite goar ni tu hatta Yesus. Dungi berlanjut mamuse tanggung jawab itu hita sude akana porsea di tu hattai. Ima tanggung jawab lahu makatidakon taringot tu Kristusi. Alai di boto Yesus do dada ulaon naneang
maka tidakkon Kristusi. Sialanido ditonahon tu sisean dohot tu hita sudi. Atik pe manaik tu hatte tu benua gijang. Dada di pasobu holan sisian di sabing. Manang holan hita sabing maka tidakkon Kristusi. Alai didok Yesus do. Suruhku masonggok tuhamu na pinarbaga-baga ni damang. Alai miam mahamu di hutawon. Paima disolukuk kamu hagugun nasian gijang. Imanaking nataida di ayat 40 siai. Ia hagugun nasian gijang nanidok na disi ima namartudu-tudu tutodi parbadia. Jalanunga masai tuakka sisiani na jolo ditiki ari Pentakosta. Todi parbadiaido na mangurupi sisiani songoni nakita lahu memaritahon berita nauli ni Kristus. Asa lam tutorok na dope halak naulu paubahur rohana jala porsea tutuhatta Yesus. Donga saha porseaon memaritahon berita nauli ni Kristus di partikyata sinuengon dang namadok asa sudehita rak borhat merseding tu sada-sada luat. Manang molo didok gabe sitidang ini Kristus dada asa gabe pamula ni huria namartohonak kita sude. Molo songonian non isi bagabe ruas. Alai atik pemeragam akka profesi, ulaotta, status sosialta, umurta, dohot akka ragam na asing dope. Rap terjodoh hita sudi gabe sitidang ini Kristus marhite parmulutta siapari. Biarlah peran, aktivitas, dan perilaku kehidupan kita seakan-akan seperti surat Kristus yang dapat dibaca atau dilihat orang lain, seperti firman Tuhan pada 2 Korintus 3 ayat 2 berkata, "Kamu adalah surat pujian kami yang tertulis dalam hati kami dan yang dikenal dan yang dapat dibaca oleh semua orang." Hamudo surat nami, naung sinuraton tu bagasa rohanami, natinada jala jinaha nisaluhut colma. Sehingga lewat kehidupan kita, orang lain mau bertobat serta percaya kepada Yesus sebagai juru selamat dunia. Ima tanggung jawab tak songon akana porsea dituhattai. Jala di papos dorohatta, disude hagaliota manang hamawolon doho akaparukilon na bui Jepang na urupan ni todi perbadia dohita lahu patuluson persuruon ni tuhattai. Dongan saha porseaon nunga manaik tuhatta Yesus mulak tu haroronahian uhut para de ingana dihita akana porsea tu ibana. Jala manaik pe tuhatta Yesus say mulak dumu sa ibana mangalap pita. Ima di harorona na paduhoni. Asarap pita muse dohot tuhattai di surgo hasonangan na manottongi. Songon nabui tajaha di Yohanes 10 ayat 3 didok songonon. Jalalau peau mangarade ingana di hamu say mulak duau mangalap pamu asarap pamu dohotau. Dan apabila aku telah pergi ke situ dan telah menyediakan tempat bagimu, aku akan datang kembali dan membawa kamu ke tempatku, supaya di tempat di mana aku berada, kamu pun berada. Alani patut dohita marlasnya roha. Ala marhite hana naik ni Tuhan Yesus tu banua gijam, nung ngasikop sude na niula ni Yesusi bahen hasesan di dusatta. Jala bahen hanguluan na manotong dihita akan na porsea dituhattai. Jala nakpe nok terhidat tuhatta Yesus tu banua gijang yanggo padongan yonna miado di tonga-tongata merhite todina todi perbadiai. Ima margugiho kita madalani nguluon dohot memaritahon Kristusi. Selamat merayakan hari hana naik
ni Tuhan Yesus ma dihita saluhuna. Amen. Martangiang maita. Moliate mali Tuhan di hatam na kubigi kami nung manaik ko tututu benua gijang lahu mangon bihok kami tu amai. Urupi jala pergugui mahami madalani ngulu namion asa hobar tulomo ngeroham. Di bagasan Yesus Kristus martangia kami. Amen.